Tini Shonibar ni salo Korbuk subdivision bai khopjak Athuk Twisa ADC village ni Jolia bazar o je Kali Puja committee rok Kali Puja no rwgwi kaisa panda songsakha, aro baji kogwi candle sogwi phita rawi hohom dodom khe naithok nukthok khe tisai rwkha. Aro phai manjak phaikha Korbuk subdivision ni SDPO sir borom gwnang Gomonjit Reang phita rawi inauguration hai khe ba dogalam phiyogwi rwkha, hai khe ba udbodon khlai rwkha tini ni salo. Aro phai manjak phaijak bura buri song kwrwija borok rokno kombol bagwi rwkha Athuk Twisa club ni Kali Puja committee ni wngwi. Ang bishes kore chini bo uddog lanairok Athuk Twisa club no aini bektigoto torof theke aini khathome ebong hamyama ang khakchangma yaphaio. Taprang khoro naide chini protek bosoro no chwng bibhinno jaga o je chwng je Maximum je volunteer tongnairokno ang request khainai, tini ni je start ni simi paithak jora nok i program no naithothok khe choli thangthok, choli di khaidi, tani hinalai tabukni je besibak chwng i din o nukjago, besibak chini je youth rok. Youngster rok, Korbuk ni borok youngster, hakhe chini bhobishyot borok, borok jekono party no khai tongthu, abo alada jinis, kintu somaj sebi hisabe borok marinai, borok hakhe bishesh khe tini ro, Athuk Twisa ni je Kali Puja committee, bo Jolia bazar o je committee rok ano ringnai rok no bo hambai yaphaigo. Jara Jolia basi ro bazar khai tongnai media person, bishesh khe committee no ani kha kaham yaphaio. Tini chwng Kali Puja. Kali Puja sombonde to bisi to samaya, jeta kisa abo. Chini kintu joto nai Tripura o, Tripura sori ma bono Kali to direct to hijak ya. Kintu ekanto tini. Tini wngkha Jolia bazar o chini Athuk Twisa club ni uddogoi Sama Kali ni je Kali Puja ni subo udbodon tini wngkha. Tini ni subo udbodon program o chini Korbuk sub division ni SDPO phaijak, erpore block sub committee ni chini block vice BAC chairman Sroddheyo Pranab Tripura mohodoy phaijak, aro phai manjak phainai chini Korbuk sub division ni Korbuk Bidhan Sabha kendro ni bishisto somaj sebi Shri Asim Chandra Tripura mohodoy bo phai manjak phaijak. Tini ni program o 20 ta chini dusto poribar orthat kwrwi bwsarokni je nukhungo bwrwi rokno 20 jonano kombol bitoron khlaiha Athuk Twisa club ni uddogoi. Tini ni udbodono bishesh nangmani kok saha chini Korbuk sub division ni SDPO totha Gomonjoy Reang mohodoy chini elekano naithok khlai tonani bagwi ebong otirikto tongthokmani baire thangwi jate kunu ursingkhol jate wngyatwi elaka shanti bojai lareni bagwi. Erpore vice chairman saha chini elaka joto shanti khlai tongnaini bagwi chini elekano jate pujani tongthokmani baire thangwi jate niranondo wngyatwi bitorokno chwngno sai bujaiha. Elekani borokno bo mutihati puja chwng sob somoi thanai bosorni nei, ei bosorbo khlaiha. Chini puja committee rokbo bishesh khlai uddog laha je gamni bagwi je kwrwi poribarokno 20 jonno borok kombol bai rwha. Hambai. Nini sinimung hwla? Ang hwlai Ichasuri otro elekani kaisa bishisto somaj sebi Priti Ranjan Tripura. Hambai.